Boa noiti. Es vídiu li é pa pikenu atualizason sobri kazu di Jailson. Pa ken ka konxe i ken ki konxe, Jailson ki rapazin ki ten kanser na pé, ki se avó txiga na Simentu Rota i pidi ajuda, undi ki nu responde. Di mumentu nu pui vídiu na nos pájina, kel vídiu viraliza, nu tivi un ajuda di 1500 kontu i 3000 skundu, mesmu na situason di pandemia. Nton logu kel vídiu viraliza, pai di Jailson tivi ki ta toma Jailson pamodi e ka kurti atitudi ki avó Jailson tivi. Anos tendu kel montanti di dinheru la, objetivu ki nu pidi é pa djudaba Jailson di imidiatu. Nton, nu txiga na pai, nu fla pai nu tene kel montanti, ma kel montanti ten komu es ba Dakar pa faze tratamentu, nton na volta pa Kabu Verdi. Nton, pai fla pa spera, pa spera, ta spera, so ki nu spera txeu, dipos nu tivi ki ta da povu satisfason pamodi kel montanti di dinheru ki nu tene, nu pidi ku urjénsia, pesoas dja kumesa ta faze pergunta. Nton, pai ka kurti nos atitudi. E graba, prinsipalmenti di mi, fika ta trata ku mi. I nton, komu tinha pesoas tanbe ki sta speraba pa nos ajuda pa ba Senegal, nu manda dos i algen pa ba tratamentu na Senegal, undi ki nu uza dinheru di Jailson. I total dinheru gastu pa kel dos algen é 200 tal kontu, undi ki nu poi na pájina di Facebook sta frenti tudu óra, sta la na Bolontonti. Kel pesoas dja es volta pa Kabu Verdi, sta kantu ki es gasta la tudu detalhi. Nton, onti N fika ta sabe ma i Purtugal dja manda dukumentu pa Jailson ba Purtugal tratamentu. N fika tristi, N fika kontenti pamodi más inportanti é saúdi di Jailson, má N fika tristi pamodi é ka es ki fla diretamenti. Nton, N tive ki ta txoma Jailson pergunta-l, el fla di faktu ma é verdadi. Nton oji es kaba pa ba pa Purtugal un óra ki tudu kóre dretu i ki el volta ku vida i saúdi. I nu da-s 300 kontu di mumentu ki es ba ku el, nu ta ben manda más 200 kontu, ki ta faze 500 kontu. N sabe txeu algen ta kistiona, Ah, nhos konsigi imita el ku otu, modi ki nhos sa ta da-l 500 kontu? Pamodi ki nu sta da-l 500 kontu? Un, óras ki é guvernu ki ta responsabiliza pa dislokason pa e ba tratamentu na Purtugal, guvernu ta paga tudu kustu. Anos kel 500 kontu li é pa prinxi alguns lakuna pa djuda alguns difikuldadi ki kazu pode ben ten. No, é nomi Jailson ki zuba pidi ajuda sin. Nu pidi ajuda pa tratamentu di Jailson, non pa nu poi Jailson fika riku. Nhos sa ta intendi? Nton, é más fásil Jailson komu dja tene kel guvernu dja da-l ku kel ki nu da riba del, kel otu montanti ki ta resta, nu ta ben djuda otu algen. I tudu kel dinheru di Jailson ki ta foi gastu li, Si ben poi alguns, bu ta ben poi tudu en rilatóriu i tizoreru ta ben disponibiliza un tenpon na pájina pa odjadu tudu, undi ki tradu, undi ki pudu, ma el ta ben ser pa djuda otu algen, non menbrus, nen pa fika na fundu si fenturon, mas pa djuda prósimu, pamodi sima nhos sabe, nu ten nu tene lista enormi di pesoas ki sa ta apela pa ses saúdi, ntende? Nton, u más kuretu pusível é si nu da Jezus 500 kontu, kel otu montanti é pa djuda algen. I tudu kel algen ki nu ben djuda, nu ta ben poi vídiu i próvas dipôs na redi sosial. N ta apruveita N ta agradese tudu pesoas ki djuda di forma diretu i indiretu i pamodi konfiansa na nos i transferensia ki nu ten stadu ta faze nos trabadju si ka fosi kela es ka ta djudaba diretamenti na nos. Nton é isu ali pa agradese i pa fla ma própriu pesoas ki nu djuda nu ta ben ten divulga informason oku na pájina. Obrigadu, boa noiti.